Relashon stratégiko den Reino ta mas importante ku nunka. Mi kier a duna un update di e trip na IPCO. Durante un entrevista na Hulanda, mi kier a remarká ku frakshon di FNP ta kere den e balor agregá di un bon relashon stratégiko ku Hulanda. Reunionnan den e plataforma di IPCO ta sumamente importante pa interkambiá di pensamentu ku otro, pero tambe pa tin e sentimentu di kiko ta bibando den Reino Hulandes for di e perspektiva di polítikonan. I ami ta di opinion ku ta importante pa fortalesé e relashon den Reino ku Hulanda, pero mi ta kere fuertemente tambe ku e relashon aki por para firme solamente ora ku tin un ambiente di rèspèt mutuo. Durante reunionnan di komishon di IPCO, den kombersashon ku diferente polítiko hulandes di Eerste Kamer i tambe Tweede Kamer, mi a komuniká un parti esensial di nos pais, kual ta, nos por ta chikitu i simpel, pero nos ta respetá. Esaki mi a enfatisá den un konteksto ku aunke ku Aruba ta kalifiká komo un estado chikitu den desaroyo i ta vulnerabel pa kambio di klima, por ehemplo tormentanan, dependensia ekonómiko riba turismo i diversifikashon ekonómiko limitá, semper pais Aruba a sa di ta chikito i respetá den Reino. Nos a sa di surpasá retonan i ta importante pa Hulanda ta na altura di nos aspirashon ku nos tin pa hisa kalidat di bida di nos siudadanonan, pa konektá e sifranan ekonómiko na bienestar general na e bon komun. P'esei awe bo ta wak bèk renobashon di bario, bo ta wak bèk e oumento di reparatietoeslag pa nos grandinan, renobashon di sentro di nos siudat, mehorashon di poder di kompras i bo ta wak tambe bèk un minister president ku ta buskando e konekshon ku Hulanda. Lokual ku sigur mester tene na kuenta i esaki a resaltá tambe durante e promé dia di IPCO na Den Haag den e sala di Eerste Kamer ta ku politik Den Haag den e último añanan aki ta instabil i ta polarisá i na momento ku un konflikto tuma lugá bo lo diskubrí kon bon e relashon ta di bèrdat. Esaki tambe ta konta pa e konfliktonan den Reino. E ta un echo ku paisnan den Karibe komo parti di Reino Hulandes ta vulnerabel ora ta trata konfliktonan geopolítiko i e preokupashon aki a wòrdu enfatisá na IPCO Den Haag. Konstitushon ta subordiná na Statuto di Reino Hulandes ku ta regla relashon estatal entre e paisnan miembro. I den statuto ta pará ku e paisnan en kueshon ta atendé na propio asuntunan independientemente i konhuntamente nan ta atendé asuntunan di Reino. I sigur den kaso di un konflikto entre Merka i Venezuela, nos komo pais den Reino ta dependiente di Hulanda pa loke ta trata defensa i relashonnan internashonal. I durante IPCO, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a hasi un petishon konkreto pa mas komunikashon proaktivo entre Hulanda i islanan pa loke ta trata asuntunan di defensa riba geopolítika. Den espesífiko e situashon entre Venezuela i Merka pa defensa di e islanan di Karibe Hulandes. Di mi parti, mi ke enfatisá ku teniendo na kuenta e desaroyo polítiko, ta importante pa gobièrnu di Aruba, pero tambe Parlamento di Aruba keda den bon komunikashon ku Reino Hulandes. Di mi parti, lo mi keda vigilá e desaroyonan aki i mi lo keda tene gobièrnu di Aruba skèrpi pa keda den komunikashon ku Parlamento di Aruba tokante e desaroyonan geopolítiko.